Noël. Noël en Limousin. Quelle merveilleuse fête, celle de l'enfance, celle des petits, celle des humbles. Et comme il fait bon parler à l'enfant de la crèche, tout simplement, en habit de tous les jours, sans manière. Ils n'allaient point chercher de grands mots, les pâtres et les laboureurs qui nous ont précédés, mais leur prière était si belle dans sa naïveté, dans sa confiance étonnée et spontanée à la fois. Quelle surprise devant ce dénouement de la crèche ! Ils sont pauvres, mais lui, le maître, il est encore plus pauvre, plus misérable. Lo pan èra... La velha de Noèl, i metèvan un bòl de sopa de pus qu'i a de personas per lo Père Noël. Per lo Père Noël, oui. E alòrs lo gamin, aquò donc, i a un bòl de sopa de pus que d'abitude. E ben, qu'es pel Père Noël quand o ve passar, voilà. Lo lendeman matin, lo bòl de sopa èra tot sus la tabla. On l'a pas manjat, lo Père Noël, son bòl de sopa. Oh, ben, on a tellement de monde à veire, on a manque manjat una culherada. Alòrs, lo animau, lo ser de la Nadau que vam veire lo Jèsus dins la crècha, i a lo jau que marcha en tèsta, que crida: «Cristinèc! Cristinèc! Cristinèc!» L'ane que es darrèr lo jau: «Nos li vam, nos li vam, nos li vam, nos li vam.» E lo buòu que es darrèr l'ane ditz: «Mente, mente, mente.» E l'anhèu que barra marcha ditz: «A Betlèm, a Betlèm, a Betlèm.» Lo solelh de justícia es nascut questa nuèch dins una paubra bastissa a l'ora de mièjanuèch. Entre un buòu, un ane, lei chaurens de lor lach, sos paubres pitits membres son tots transits de freg. Non, non, pas de credada, veiquí tres reis puissants, lor tèsta coronada i venen d'Orient. I 'riben vers la crècha, mas sens pèrdre de temps, sus de la palha frescha despausen lors presents. Quò n'ei pas de credada qui deu mau ei, ne sais plus. Qu'auguts un bon Nadal, Nadal, c'est Noël. Qu'auguts un bon Nadal, mon paure paire aviá gardat, tota l'annada aviá gardat un grand sot en garrit, de garrit, e aviá preparat lo fiòt pel ser de Noèl, pel ser de Nadal, de Nadal, nos on disèm Noèl, pel ser de Nadal, e i aviá tres o quatre jorns que començava de berenar, aussi, e lo ser de Nadal, oh, èrem tots aquí al pè del, al torn de la chiminèia, per veire aquel fiòc, que èra tot polit, que las brasas, que las brasas, oui, les braises. Oui, oui, las brasas que tombavan aquí, qu'èra polit coma tot. Qu'èra polit coma tot. E après fasián una manilha. Ai comprés? Ouais, ouais. Uèi qu'ei la Nadau, lo moment de ne'n dire lo provèrbi, que qu'ei pas Nadau tota l'annada. Nadau ven mai un còp per an, coma Sent Jan, que Nadau e Sent Jan metes en l'an. Los jorns an començat d'eslonjar, per Nadau los jorns creishen d'un pè de jau. Mas Nadau qu'ei fièta, per Nadau tripa graissat a l'ostau, tota faiçon per Nadau la curelha vòu lo nosau. Fai atencion, tot parier, cu fai Nadau de son poire au sòt de l'an n'a tres de moire. Mas disa causa son, dimars, an de la chança, si Nadau tomba dimars, pan e vin e sard, que si èran diluns, tot siá perdut. Si Nadau tomba diluns, de tres pans garda-ne'n un. Si tomba dijòus, ven charreta e buòu. Si tomba divendres, lo blat per la cendre. Si tomba dissabte, bota dinda, late, late, la bròcha. Si es diumenge lo Nadalon, chata fiau e chandelon. Mas la luna que nos ditz, a 4 oras, una misèra, quand la luna cre per Nadau, lo blat sirà char lo quintau. Si èra vielha, Nadau a l'escur, alhant tot segur, mas Nadau sens luna, de doas vachas ne mingen una. E per tot bien dire, quand Nadau es a l'ecuralha, favas e blat per la campanha. Mas si ven dins la chiarda, fòrça palha e gaire blat. Que ditz lo temps? Jure davant Nadau, sente qu'un o vau. Jure de Nadau, degun sap çò que vau. Si i a la niaula, lo fum de Nadau fan ni ben ni mau. Si plòu, si Nadau trempava, plandriá pas ta cava. E te'n rapelaràs per Carnaval, quand Nadau ven en nadant e Carmentran en campanant, la vianda es en abondant. Per zo dire en imatge, quand Nadau fai cri-cru, qu'ei signe de gru, mas quand fai tia-tia, fòrça javèla, gaire blat. E sabètz ben, per Nadau lo mosson, per Pascas lo tijon. Solelh nadalier fai passar au landier. Mas te fajas pas tròp d'esperacion, Nadau pòrta l'ivèrn dins una biaça, si es pas davant, es darrier. D'alhors, per Nadau, la lèbre rasi l'ostau. Mas tot parier es pià veire, per Nadau las aissas pausan lo prumier trauc, comença de far son nid, e lo temps que fai uèi lo tornaràn trobar dins una setmana, tau jorn de Nadau, prumier de l'an, tau. A deman, si son pas mòrts, queraque. Lo Nadau, quò n'es pas solament un conte per amusar los pitits, avec de bravas cressas, daus sapins eclairats. Nadau, quò n'es pas l'istòria dau Pair Nadau, avec daus cadòs dins los soliers o dins los suçons. Quò n'es pas non plus un bon revelhon avec la dinda au marron. Quò n'es mema pas una messa visada a la television, avec lo son dau Minuit Chrétien auvit a la ràdio. Nadau, qu'es la naissença, i aurà belament 2000 ans, d'un pitit que va chanjar la faça dau monde. Nadau, qu'es la venguda dau Filh dau Bon Diu sus la terra, per reconciliar l'òme avec son Pair, après lor pechat. Nadau, qu'es la venguda dau Messie per ensenhar aus òmes de s'aimar l'un l'autre, coma daus frairs, perque tots an lo mema Pair au ciau. A la naissença de Nòstre Senhor, pas un pitit n'èra segur de viure. qu'es son pair que decidava de sa vita o de sa mòrt. Mas, dempuei lo prumier Nadau, chaque pitit que ven au monde pòt devenir lo filh dau bon Diu. Avant Nòstre Senhor, i aviá doas categorias de monde. Los libres, pas nombrós, e los esclaves, en majoritat. I n'èran gaire mielhs traitats que la bèstia. I se chatavan e se vendián sus lo marchat coma elas. Lur mèstre aviá dret de mòrt sus ilhs. Mas dempuei Nadau, tots los òmes son pariers, riches o paubres, braves o òrres, pitits o grands. Tots invitats a far partida de la familha dau bon Diu. E nos siram tots jutjats sus la maniera de nos aimar. Per un crestian, qu'es tres chausas. Qu'es l'anniversari dau Filh dau bon Diu vengut sus la terra. Qu'es per quò que nos ne'n fam 'na granda festa. Qu'es per quò que nos som 'quí aünis. Nadau, qu'es Nòstre Senhor que vòu viure dins nòstre còr, dins tots los còrs, car o ven totjorn vivent. O s'abaissa jusc'a nos per nos aidar a montar jusc'a se. Qu'es tota la rason de nòstra confession e de nòstra comunion. Nadau, enfin, qu'es la festa, la granda festa de l'esperança, qu'es la festa de tot lo monde, dau pitit coma dau grand, dau paubre coma dau riche, dau urós coma dau malurós. Veiquí perqué tots la celebran. Quauqu'uns benleu a lur maniera, que n'es pas bien catolica, mas i celebran Nadau quand mesma. Nos prejarem per la patz entre los pòbles, per la patz en Algeria, per nòstres jòunes sodards. Nos n'iram tots, pendent lo mes de la Senta Enfança, coma lo verger nos ne'n dona l'exemple, a la crècha. I a tant de bonas leiçons a ne'n tirar. Nos tacharem de ne'n tirar quauqu'una. Nòstres vielhs nos ne'n donan l'exemple, ilhs que chantavan dins lur saborós patoès lemosin: Merci, pitit Jèsus, merci d'estre vengut, si tu n'eras pas nascut, nos eram tots fotuts. Au nom dau Pair, dau Filh, dau Sent Esprit, entau ne'n siá. Dins lo temps, n'i a pas d'electricitat, coma aura. La gent, quand que fasiá brut, e ben, prenián una lantarna, metián una chandila dedins, e puei se n'anavan per lo chamin, e las rotas, e las rotas n'èran pas totjorn bonas, mas lo chamin, faliá viser ente òm pausava lo pè. E per m'i anar a Nadau, e ben, quilhs qu'èran dins lo borg, i avián tot fait d'arribar a la maison, mas quilhs qu'èran dins lo vilatge, lur faliá mai de temps, faliá partir a l'avança. E qu'arribèt un brave torn, lo paubre defunt Jan Tissot, que aviá ofensat lo bon Dieu, e que fuguèt bien l'encausa qu'o rastèt tota la nuech a la cima d'un chaine, e los lops dessós qu'atendián. Aquí vos conte quò-quí. Qu'èra per m'i anar que la gent dau vilatge, i s'avián tots assemblats per partir ensemble, perque dins lo temps, vos parle de quò-quí, mas après la guerra de 70, quí. Qu'aviá daus lops, e la gent, quand que fasiá brut, ne partián pas entau tots sols, se aviá quauqua ren, un baton o una lantarna, autrament i s'atropavan per partir ensemble. E queu ser 'quí, n'i en a que 'vián tuat lo pòrc, e i devián tots revelhonar ensemble dins lo vilatge. E qu'aviá un bon rodau de fion, avec la sopa de bodin que tuaviá 'quí. E ja nos revelhonaràn quand nos tornaràn. E jantisson-se, o 8 oras se assuchèt avec de la bresa aquí, o cranhon assai que le frèu pied. E la faurilha, sa femna: «Anem, despaicha-te, se tu non vòs pas arribar en retard a la messa, despaicha-te, a 8 oras te assuchèt, allez, vèque!» Tant que mamet, i a quauqua ren que li passèt dins la tèsta, e que lo diable o l'avarcier que li embalhèren l'idèa, totjorn quò se virèt au biais de sa femna e o dissèt: «Si ne vau pas a la messa, sirai putòt tornat per lo revelhon.» E o se trapèt de rire. Mès sa femna ne creguèt pas çò qu'o disiá, diu: «Allez, vèque!» E lo que partit. E se, o n'èra pas bien decidat. Que fasiá freg, que fasiá brut. En tot parier, o ditz, si n'anèva pas a la messa, nòstra femna marronariá. Alòrs, vei-lo que partit, o barrèt la pòrta, e pi o lo seguèt de luènh. Mès que qui marchavan vite, i n'èran pas tròp en avança, e pi que fasiá freg, marchavan vite. Totjorn que o ne lo auvit pus dau tot, quand o arribèt au riu Farran, que dins un fons, que quò vai veire, sur le bòrd de la rota, dues chandelèras que i lusissián, qu'èra un lop que l'atendiá aquí. O disse: «Per mon arma, ai bien fait de prene un bèto.» E que lo lop que. E pi, o disse: «Non, mès un lop, qu'an pena fait.» O se despaichèt. Tot d'un còp, un pauc pus luènh, o ve un lena loba. O disse: «Per mon arma, i son dos.» E ben, e que quò vai veire? Cinc pares de uelhs que i lusissián au bòrd dau chamin. O disse: «Queu còp, ne poiràn aver pas lo temps de saber d'arribar. Fau qu'i relhe dins quauqua aubre.» Passèt aquí sus un chaine que n'i aviá pas estat curat depuei quauqua annada. E le brochèt lo descoifèren. O trapèt la brocha, non, non, la brocha qu'o poguèt, quitèt se assuchèt, e relhèt dedins lo chaine, sinon qu'o poguèt, mai qu'èra temps, perque lo lop èra arribat, i un l'avant e i se vián, i èra arribat sus lo chaine. E o disse: «Ben, i vau mens noiar.» O vit sonar la messa. E puei èra totjorn aquí dins son chaine. Lo vent bufèva, que fasiá un freg negre. Tot descoifat. O disse: «Quand mème, ne van pas téner de tornar, aura. La messa es achabada, i van aquí plaser, e pi lo lop auràn paur, i se n'airàn, e poirai davalar de l'aubre.» Mès que la faurilha, quand la ne veguèt pas son òme a la messa, la disse quauqua ren li arriba, o belèu tombat dins lo fogier, o belèu un virament de tèsta. En guisa de tornar passar per queu chamin, i passèren per un autre chamin de corsièra. Si ben que lo paubre Jantisson rarte dins son chaine, a la bèla cima, jurca l'esclarziá dau jorn, descoifat, s'eissuchèt, jalat de freg e crebant de fam una nuech de Nadau. Est naquut l'enfanton divin, juga flutiu e sona museta. Est naquut l'enfanton divin, chanta tot son avenament. Dempuei mai de 4000 ans, nos lo prometiá lo profèta. Dempuei mai de 4000 ans, esperava queu brave temps. Est naquut l'enfanton divin, juga flutiu e sona museta. Est naquut l'enfanton divin, chanta tot son avenament. Un estable son lotjament, un pauc de palha e sa coijeta. Un estable son lotjament, per un Diu que n'a besonh. Est naquut l'enfanton divin, juga flutiu e sona museta. Est naquut l'enfanton divin, chanta tot son avenament. A Juga futiu e sona.